Biyag ti tao. Hello everyone! Barumanan nga episode ti drama ti may patangatang ita. Ngayon kami sagot kada kayo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoy te Drama. Kumusta kayo manan? Naimbag ka naragsak nga oras iti tunggal may sangawan labas. Ngam sakbay na hello mampay ka ni Maymay Hernandez, Mirno Cristobal ka ni Salimar Sabado. Katita, intay nga ro denggan ti episode 334. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Ne, tatang, asino ka di manan timawag kada kayo? Ni Nena ka di manan? Wine, Gloria anak ko. Namdamagan na kaano ti pumpun ni nanang yaw. Ay, ibagayo ta uray saanan nga umay. Awan mo't lang ti may tultulong na. Gloria anak, saan ka di mo't akas ta ti panagsasaom ini kabsat yo ha? Ta saan ang makaayayo ko ni nanang yun ay ta, iso ti makangag. Ay, basta, jak kaya't makita ti panagrup-rupan ni Nena. Mapantayo ka di ijayan ni Lolo, Nanang? Wen anak ko, mapantayo atendaran ti pumpun ni Lola. Nagsagana ka ta mapantaitan. Wen, Nanang! Dumanon kayo, nena anak ko. Pagyaman na nakaumay kayo. Adda kami, Lolo. Agmanuak. Wala pa. Wala, umay kayo. Sumrek kayo. Naimbag amaleng mo manang Gloria kan manong Lucio. Ada kami. Awan bibiyang may no adda ka man wan awan ka, Nena. Tamanipod na tayo ni Nanang, linipat da ka nakabsat mi. Ha? Gloria, apayakas ta ti bagbagami ti kabsat mo. Saan ko akabsat day tatatang? Awan ti kabsat mi akasta. O sige, tasikaswag pa nagitagsang puta bisita. Pasensya mo ni manang mo, Gloria. Nena, aling ko. Kastan sa talaga ti ugali na. Ayos laang manong Lucio. Kanayon ko mo't maaawatan ni manang Gloria. Nasayaat nga rod no kasta. Wala, dito kayo pa. Inak asikasuan ti pakaita naman ni nanang. Sige laang manong. Nanang, apay ngagpungpungtot niya Auntie Gloria ken ka? Ay, jakman amo anak ko. Bay ang latan. Kasjay at talaga ni Auntie Gloria. Apay nga ta nga aging gaita. Kasjay latat ti pungtot ni manang Gloria kanyak. Manipod nga min ubinga kasjayan ti traton kanyak. Ay, nena anak. Jak amo no na ti makanggapo. No apayakas dyan ni manang mo ken ka. Ti madlaw ko ket nakaruulay ti apal na ken ka. Allah, anya ko mga iti apalan na kanyak tatang. Kat agpapada kami met nga impatugyo iti day dinanang. Idobing kayo nga men. Sikat ti kanayon at tutukan ni nanang yaw gap ti sakit mo. Lupay kasta, di namot binaybayan ni manong kan manang mo. Ay, hanggang uray no kasta tatang. Awan ti mariknak asakit tinakam ken kuana. Uray kas di ti trato na kanyak. Ipatag ko lat ta akabsat. Takabsat ko kat nga rod tatang. Ang yamanak, iti pan nakaawat mo, anak ko. Hawan anyaman na tatang. Oh, apay. Anya pay lahang tar-aramidan nyo dito'y balay. Apay adi kay payla pumanaw. Dito'y kamin nga agyan manang. Deta ngamin timbilin kanu ni nanang sakbay anatay. Anya? Ay, sana mabalinday ta ah. Awan ti karbangam nga agyan dito'y balay. Gloria, nalabos na ita pa nagsasaom Kabsat talata ni Nena. Isong at nakarbangan ng agyan dito balay. Nga manong Lucio. Sumardeng kan ko na. Di ta kayo manlangan. Manong Lucio, agyaman nakitipan ng sakit mo kanya. Awanan yaman na ading ko. Talaga sana may parbang ter aramida ni Gloria kin ka. Jakman na mo. Taks laki maro ti ugali na. Manipod idi naawan ni nanang. Nga manong, ikarkararag ko.
Asapay ko ma, tama ipatignak tumutla ang tikabsat ta. Di ka maawanan ni tinamnama ading ko. Mamati akas tantumot lang ti mapasamak. Wen manong. Anghela anak ko ha, mapan mo manayban ni Lolo? Manganta yun. Wen nanang? Kan ayabang matanda uncle kan auntie mo, wan? Wen nanang? Auntie Gloria, pumanaw ka man iti sangok. Kanawan karba nga mamangawag kanya kita auntie. Ta saan ka matakapkapin ano? Ha? Auntie? Gloria, saan ang nasayat dahi tangar aramidam iti uping? Kita mo kat mabutangan kan ka. Makapasurun mat ngamin. Nagpuskol ti rupa na mga wawag kanya kita auntie. Ala ka anakan, umika. Mapantan itayan ni nanang mo. Tatang, kasapulak ti kwarta pagparepair ko itilugan ko. Ay na anak ka. Kanaw dawat mo lang dinaminsan iti kwarta. Ang dawat ka manayin. Kat kasapulak nga rod. Anyat mabalin ko ngay. Nyalawanan. Oh, lati lang tinabati ang kwartak. Ay, mangtad kay mo lagayam. Nagadupay la sa uyo. Manang Gloria, nangan ka din? Ape adamagang pailaan. Saan ay akatulong ka dito'y balay? Pag Serbian nak dito'y balay, ilutwan nak iti kanak. Awan problema iti day tamanang. Anya ka diti kayat mo si Daen. Jay kay masan akan kanginaan na makitam i Jeref. Anya pa'y kuma. Wan, sige nga rin manang. Mabitlaang wen. Gandinak manawag-awagan iti manang. Ta saan nakabsat ti pangibilbilangak kan ka? Lolo, Apay apaw. katulong yu ka din ni nanang dito'y balayo. Ay saan? Anak ko ni nanang mo. Awan katulong dito balay tayaw. Apay kadian na bagam na itaapaw. Nakitak ngamin itay nga ungungtan kan ibabaon ni Auntie Gloria ni nanang ko akas la katulong. Kan ilutlutwan pa ni nanang iti kanan na. Kasta ka day. Pasat siguro ti panangipatag na kanya antim na jay. Kasta ka di, Lolo? Wala pa. So, di mo kumaikan iti sabali akay papanan. Diyan niya man na makitkitam kadananang mo kan antim mo ay. Wen, Lolo? Gloria, apay adinawatan manon iti kwarta ni tatang. Nangusaram manon iti dinawat mo. Ay namanong, pinag-repair ko itilugan ko, Kanya ko matidakas na kat anak-nak mo't ni tatang. Nalambus kan. Nakitak tilugan mo saan mo tapulos na garaw. Awan mo't na-repair. Nangigas to iti kwarta. May saka mo't manong. Pakialamero ka. Di ta ka manlangan. Manong Lucio, apay kasla ada ka pungtot mo? Nalabas nga mintar aramidan ti kamsat taan ni Gloria, nena. Nay maglakit din tanay dumat ti ugalim kan kwa na. Ay, baybay amon ti kabsat ta manong. Anusan talatan bareng makapagpanunot tumot laang itinasayaat kat agbalbaliw. Sa pala ko maanin ko. Nena, anak. Agsakit man gayap ti kamsat siya ni Gloria. Isa saan na rimrimuar. Ay, kasta ka di tatang. Anya nga iti sakit na. Agtrangkasaw. Ala sige nga rod tatang. Taibaon ko ni Anghela agumatang iti agas na. Kumusta nga itirik naman ang Gloria? At iti kanam kan agas mo. Mangan kan, takalpasan na. Agtumar ka moten iti agas. Idisum dita, kat pumanaw kan. Saan ka kasapulan? Sige nga rod manang. Agyaman na kiti panangas asikasum ka ni Manang Mauni na anak ka. Oren no kagurgura na ka as-asikasum latta. Awan anyaman na tatang. Kabsat ko latamot ni Manang. Iso nga ipatig ko latta. Agyaman na anak ka. Auntie, apay abin mangon kayo. Umisbo kayo kadi.
Umay kayo takibinan kayo. Pumanaw ka man. Hindi ka kasapula. Ha? Ala! Auntie! Nanang! Lolo! Umay kayo! Nanti Gloria! Natumbak at napukaw ng tipot na! Apay, anak ko! Ay na, apay yan! Anyat na pasawag ka ni Antim! Bigla matlatan na natumbak. Diyak mo Ay, Tatang! Umay kayo! Mangayap kayo iti ambulansya! Taitaray tayo ni Manang iti ospital! Hello, Nina anak ko. Kumusta ni Manang mo? Nadengge ni Manang, Tatang. Ang mayatan. Obserbaran lang dagiti doktor. Bareng ano makaruar mo't lang nga dagos? Kasta? Ala, anusam nga raw nga si kasun ni Manang mo. Wen, Tatang. Papay asika timang bambantay kanyak dito ospital. Asino kumapay nga iti daduma Manang Gloria. Katawan mo't sa bali amang bantay ken ka. Ayan damanong Lucio kan tatang. Isuda ti kayat ko amang bantay kanyak dito eh. Siyak ang tinawaya amang kadwaken ka dito'y Manang. Adda trabaho ni Manong Lucio. Ken saan akabailan mo't ni Tatang ti agpuyat amang bantay ken ka dito'y ospital. Nagado nga ibagbagam. Pumanaw ka dito yan. Manang Gloria, di ka kadi agong unget. Agpaimbag ka kit di, tapno makaawid tan iti mabiit. Sige Manang tarumwarak pa'y. Adalamapan ko gatangan, wen? Sa dino tayo ni Gloria, ading Nina. Adamot dita silid na, Manong. Awan mat. Nakalukat ti silid na ang awan tao. Katno kayo maimbag na lang. Apay, remwar nga tan? Anak ko, mapukpukaw ti kwarta kiti pangiduldulinak. Ha? Sino tinangala tatang? Yak nga rod amaw. Andakanin ni Manang mo a Gloria, anak. Addan Tatang, nabarbartek mo't asim mangpet. Anya, apay ang nagbartag kat kaimimbag na laang. Gloria, si kakanay tinangalay ti kwartak iti silid kaw. Ay, di kay bastag pabasulat tan tatang. Saan ko nga aramid ti kasta? Jak maaramid ti mang takaw iti kwartayo. Amang ano dagi-jagi na tinangala Tamok nga isuda ti atidug ti ima na. Di kag sa iti kasta. Sana maaramid ni Nena ken Anghela ti kasta. Amo ka na saya at ti panagpuspuso na. Kumakamu kayo di kay mamati kanyak. Ala, rumor kayon, tamaturog akpay. Napuyatan ak ngamin. Nalabas ti aramid ti kabsatyo. Kaslaawan ad-adal na ti kastyang aramiden na. Nakunayo pa tatang. Amo ka ni Gloria tinangalay ti kwartayo. Isumot lang ti atap ko, Lucio anak. Ta naaramid na mutlang ti kasta kanya kidain. Pabasulan na pa indalin na kanang hila nangalay ti kwartak. Kinapudno na tatang. Adagayim na anak kay baga kanyak. Nga ado kano ti kwarta na nga igat-gatang na iti arak. Ay na, sakit ti ulo na iya kabsatyaw. Ang mala, ikarkararagan tayo latan. Tapat siya, adan to aldaw, ama amiris na, nagitibindot na. O ala, mangantayon. Nakadasaran ti makan. Awan ganas ko ang mga kasango kayo. Isu nga muna kayon. Ah? Apay manay nakasta ti ibagbagam, Gloria. Bayan yun, no? Di na kaya ti sumango amangan. Mangan tayo kit din. Nalpasa ko na nga nena. Umay kantay simpam tinanganakon. Aginaw kamot lang nga kalpasan na may simpam dagita. Wen Manang, di ka agdanag. Siya kung ti makaamo dito'y kusina. Rumbang laang, takas na ti trabahom diti balay. Katulong. Siya ako, tagkidaw iti pasensya ken ka. Gapo itar aramidan ni Manang mukin ka anak ko. Sana nasaya at tikas jay. Tsaka mo na niya ti aramidag. Kanayon ko matabagbagaan ngam awan latat dengdenggen na.
Di kay madanagan, tatang. Maawatak ni Manang. Pasaray pagbalinin na kapay nakatulong di tibalay. Ayos lang, tatang. Si dada anak mo't ang mga sikaso kada kayo a pamilya. Agyaman ako unay nina. Nakasingsingpet ka talaga. Naiduma ti ugalim, iti ugali ni Manang Mau. Diyos ko. At tuyak manen ako mararagkan ka. Dawatag ti pamakawan mo kada kami. No adaman saan mi anapuutan ang nagbasulan. Ken pagyamanan mi dagiti bendisyon nga ipapaay mo kada kami. Kidawag ko mamanen. Ti panangkul ding mo iti puso ti kabsat ko ani Manang Gloria. Tignayom ka di apo. Tapno baliwan ng ti madingar aramiden na. No kasano ti panang ipatagmiken ko na. Kasta kumamot ti aramiden na. Ited mo ti kapya. Ayat ken ragsak iti nagbabaitan mi. Nabayagan nga iliwag ti pamatag ti babae akapsat ko. Manipod ubing kami. Kasdayan ti trato na kanya. Iswatig nayam ko mati kapsat ko. Apo. Hello, Manong Lucio. Apay nga awan tao dito'y balay. Kasangsangput may naggapo di palengke. Ada kami dito ospital, nena. Intaray mi ni tatang to na stroke. Anya? Oh, sige. Umayak di tayo, tamot lang, Manong. Manong, kumusta ni tatang? Apay, anya ti ko na ti doktor aya? Na mild stroke ka no. Ang nasayatan ti kasasad na. Naimbag ata sana grabe. Ala, kasta ka di Manong. Kasimot ni tatang. Huwag nga ro dating ko. Kumusta ni Tatang, Manong Lucio? Nay, imbag man tayo may ka dito ospital, Gloria. Kunak no awanan pakibiyangam iti ama tayo. Kat amakmot ni Tatang Sana ya, Manong. Manong, husto daytan. Saan kayo nga agsinungbat? Agsaksakit lang aro din ni tatang. Sana nasaya at makitkita na nga aga-apat tayong anak na. Ang mga nukumaro pa'y tisasaadan na. Oh, adto ti kanan nyo, Tatang. Tulungan kayo abumangon, Juan. Ay, yaman na, Gloria. Kunak no awanan patigkukin ka. Apay ko mga awan. Ay, masyanak ngamin iti langayo, Tatang. Diyak gayam kabailan ang makita ti kasta ka sa saadyo. Nga agsakit kayo. Iso pasensya kayo na. No nagalas timbak pakita kada kayo iti kalabas. Awan na jayon. Lipate mo na nako. Ket agyaman na kita nagbalbaliw kaan. Basta kayat kayong asikasuan, Tatang. Agpaimbag kayo Diyak kayat mapukaw kayo kada kami. Natayon tiin nami. Iso adida kami kumapay panawan. Agbiag kayo pa itinapaot, Tatang. Ne, si kakadidayta, Gloria. Si katiagugugas iti platong. Apay ka di manan, Manong Lucio. Bawal aya. Awalim bagak abawal. Maragsakan lang ading Gloria. Iti makitkita ka pa nagbalbaliw mon. Makapabang arik na ading ko. When kaya't kung amin amaragsakan ni Tatang. Amo ka pa karagsakan na numakitkita na ti panagkapyata yung agkakabsat. Ay na, agyaman na kading ko. Ta nakaamiris kamot langan. When Manong, kat pakawanandak ko Mababainak gapo iti kinatangsit ko kada kayo iti kalabas. Ngam, sulnita ka amin ang nagkurangak, Manong. Manang Gloria! Aglutluto ka mat! When isupay nga aramidam ading ko. Siyak mo tagluto ita. Aginanakapay. Ha? Bayan na kang agtrabaho diti balay. Kas pang sulnit ko iti ado ang nagkurangak kada kayo. Manang! Amom ka di?
Nakaragrag sa kiti kasta makitkitakin ka. Uray siya ka. Kasta uray tiragsak ka. Gamin, nagbalbaliwan to'y kabsat mo, anak ko. Sorry talaga kada kayo, tatang. Nena, pasensya kayon. Saan na maulit, dayjay? Anda, umigsaak anagos no kasta timang mangeg kan makitkita ka na kayo, anak ko. Kasta tirumbeng. Agkakabsat kayo, iso nga agpipinatag kayo. Wen, tatang. Kat ulitagtagkid daw iti pamakawan kan kanina. Ading ko. Manang, awan kanyak day jayan. Nabayagan napakawan ka. Tadyak mo't nagimulmula iti sakit tinakam. Imbis nga agsakit tinakam ko ken ka, inkar kararagan ka kitdi. Kat ita, ala, lasungbatan ng tinabayagan nga inkar kararag ko ken ni Apo Diyos, manang. Naragsak ti pagtangan, no ayat tagari iti kaunggan. Iti sabali abangir, nabilag ti kararag. Iso na da problema agkamang kay ti Diyos na marswa, ta iso ti mang bayabay kan ka. Alaga gayam, ditan ti nagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan, Diyos tag nina, ititunggal maysa,